Jadi Abu Bakar Asy-Syibli ini Mujassidin inni uhibbu an ahaba laka jami'a hasanati ma'a faqri wa dha'fi fa kaifa la tuhibbu sayyidi an tahabbali jami'a sayyati ma'a ginaka maulaya anni. Itu ujar Abu Bakar Asy-Syibli. Sama nang kita rajin di Jumat tuh. Ilahi lasturil firdausi Allah. Itu Gus Dur hendak meninggal, itu tuh dibaca sidin nunggu syahadat. Apabila sudah bersyahadat kada sampai meninggal itu jadi baca sidin. Munajat itu penting. Karena itu waktu raha. Waktu raha itu artinya waktu lapang. Lapang itu mulai jam 2 sampai jam orang bang subuh. Itu raha ngarannya. Raha itulah waktu lapang. Waktu situlah kita tahajud. Kalau Rasulullah mengerjakan sembahyang itu sampai tuntung, itu wajibnya 17, sunatnya 31, digabung jadi 48 rakaat. Itu Rasulullah. Insyaallah witirnya 11. Apalagi waktu raha tadi itu, waktu lapang tadi itu kita gunakan sebagai isi dengan sunat mutlak. Itu bagus lagi nih itu. Sunat mutlak itu sampai berapa? Sampai 1000 rakaat bisa. Sampai 2000 terserah. Artinya tergantung himmah kita, tergantung kita lawan Allah. Di mana kesungguh-sungguhan kita mengabdi lawan Allah, waktu lapang itulah henang ijanya. Abu Bakar Asy-Syibli ngaran bujur sidin ini Abu Bakar Dalfi bin Hani bin Jahadar Asy-Syibli. Itu ngaran bujur sidin tah. Jadi gelar sidin ini Abu Bakar Asy-Syibli. Ini kisahnya luar biasa biar sidin wali ini. Ujar artinya tadi bahasa Arabnya tadi ujar sidin, sesungguhnya aku ingin memberikan kepada engkau segala kebaikan-kebaikanku ya Allah, yang disertai dengan kefakiranku dan kelemahanku. Itu caranya orang munajat. Jadi munajat tadi itu raha lapang tadi, habiskan kefakiran kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Di mana? Kalau di dalam Al-Qur'an itu rajin dibaca di ayat kedua nang alif lam mim tanzil tadi atau alif lam ra. Di situ ada ayat Allah mengiau kita, memanggil kita di waktu lapang tadi itu. Nanti tuntut kesungguh-sungguhan kita. Makanya rata-rata orang jadi wali itu waktu raha, itu waktu lapang itu tadi itu nanti gunakannya seakan beribadah lawan Tuhan. Nah, udah kita ini sibuk lawan parut. Iyalah. Kalau orang-orang alim itu waktu raha tadi waktu lawan Allah. Nah, digunakan bujur-bujur. Wah, itu luar biasa itu. Itu tadi. Nih. Jawab apa jadi berpandil saya di sini. Aku ingin ya Allah memberikan kepada engkau segala kebaikan-kebaikanku yang disertai dengan kefakiranku, kelemahan. Fakir ini maksudnya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bahasa kitanya ini, bahasa kaya ini, maulah biarnya Allah menerima aku nang banyak dosa ini. Nang kada bisi apa-apa ini serba ampun pian perataannya Allah dari ujung rambut sampai ke ujung batas ampun pian. Masa aku minta lawan piannya Allah? Itu dimaksud sidin tadi itu. Masa ulun meminta lawan pian, yang dipinta ni ampun pian, bibir seakan meminta ini pun adalah ampun pian juga ya Allah. Supannya pengampun ya Tuhan. Maka itu kita bilanya mabi ibadah kita sampai 5 waktu bisa cukup lah seakan bersyukur lawan Tuhan. Ada cukup tu sedikit juga ada bayar. Dalam Al-Quran disebutkan di alif lam mim tanzil
Wa minal laili fasjud lahu, dan waktu malam ujar Allah. Mulai mana malam tadi? Itu versi ulama-ulama. Kalau guru sekumpul mengartikan wa minal laili, dan waktu malam itu mulai jam 2 sampai kepada bang subuh. Wa minal laili, dan waktu malam. Wa minal laili, dan waktu malam fasjud lahu, ayo kamu sujud lawan aku ya Tuhan. Ya waktu lapang tadi itu sudah tegawi nangaran sembahyang kayak Rasulullah tadi itu 48 rakaat tadi. Kamu lawan aku ya pulang khusus ya Tuhan. Nah, fasjud lahu, sujud lawan aku ujar Allah. Wasabbihu, adalah kamu bisa amalan lesidin, bisa selawat, bisa zikir, bisa Al-Quran, apa aja kebaikan-kebaikan tanpa akan lawan aku ya Tuhan. Tapi waktunya mulai jam 2 sampai kepada waktu subuh. Itu disebut di Al-Quran. Allah langsung membawai kita wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan qawila, di malam yang panjang. Allah membawai kita. Cuma kita pada saat ini itu kebanyakannya kita ngorok, guring. Allah membawai kita dalam Al-Quran wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila. Berataan ayo datangnya puja Tuhan. Itu disebut oleh para ulama tahajud khusus ngarannya. Kepandir lawan Allah. Ini sidin. Pantaskah aku wahai Allah mintari. Nah, disegap pikiranku, wahai junjunganku Allah, mengapa engkau tidak suka memberi ampunan terhadap semua kesalahan-kesalahanku jasidin. Di sini saat seorangan lawan Tuhan. Bolehlah kita meniwas Allah, dijadikannya kita ahli maksiat. Bolehlah kayak gitu. Itu serah kita. Bebandir lawan sidin. Adalah yang berlaku di awak ini gawian kita ada. Cuma Allah meridhoi yang baik, sidin kada meridhoi yang kada baik. Kedua-duanya itu ulahan Allah dalam pandangan tauhid. Amun Allah memperbuat yang kada baik, itu pas lawan sidin. Amun kita memperbuat yang kada baik, itu kada pas, karena kita dibatasi oleh Allah. Nang baik diridhoi sidin, nang kada baik kada diridhoi sidin. Nang kada diridhoi sidin neraka, nang diridhoi sidin surga. Kita ajak menimbang. Masya Allah. Ini kita barak nih pemilihan nih pilkada ini di tengah-tengah pandemi. Yalah. Pilihlah orang yang bujur-bujur menurut dia tadi itu, melihat mata perjalanannya, melihat kita merasa dari hati nurani kita. Janganlah ditakut-takuti masyarakat itu dengan kayak ini, janganlah. Apa hukumnya memilih pemimpin wajib? Melihat 5 tahun, melihat lagi akan datang. Cuma kita tetap berdoa. Apa ujar Rasulullah? Saya ati zamanu ala ummati, akan datang kepada umatku kena suatu zaman yafirruna minal ulama wal fuqaha. Ini jangan sampai terjadi. Saya ati zamanu ala ummati yafirru minal ulama, kena suatu akan dan suatu zaman kena itu kam temui kam dapati ujar Rasulullah. Saya itu mayafiruna minal ulama, orang itu kada mau beparak lawan ulama, musyawarah lawan ulama kada mau, membuat asih usahanya tadi bujur-bujur dari hasil yang halal kada mau, mencari guru ahli fikih kada maunya, berjauh daripada itu, sehingga usahanya tadi itu adalah subhan haram pun jadi pemimpin yang kada menggaduhi lagi lawan masyarakatnya. Innaudzubillah. Napa bala musibah yang diberikan oleh Allah kepada kita, bayabtaliyahumullahu bisalabati baliyatin. 3 bala yang diturunkan oleh Allah, 3 gara-gara pemimpin yang kada baik. Ulaha, 1 adalah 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 1
itulah hak nang satu itu dicabut oleh Allah usahanya daripada berkah. Dapat aja rezeki tapi berkahnya kedekat. Ini na'udzubillah. Yang kedua, Allahu sultanan zalima, itu dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala yang berjauh daripada ulama, kada mau lagi menuruti nasihat fikih, aturan Islam kada lagi dipakai jual beli. Itu bahwa yusallallahu sultanan zalima, dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala pemimpin yang zalim. Kalau sudah sebutannya pemimpin siapa aja, jangan hendak menculasi hak masyarakat, baik itu bupati, presiden, siapa aja, karena dituntut di hadapan Allah. Kayak masjid ini nah, umat dahibian masjid. Kalaupun misalnya masjid ini adalah sarana ibadah orang muslim, aturannya kita sama-sama menjaga. Nang korban korban misalnya awaknya ada panitianya siap sudahnya membantu Allah, itu membantu Allah untuk menjaga rumah Allah, membersihkan rumah Allah. Nah itu siap karena Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau daripada akan Allah, orang yang dapat kenaungan lawan Allah Subhanahu wa taala nang di situ kena kada ada kenaungan melainkan kenaungan Allah. Salah satunya orang yang itu adalah bergantung di masjid. Artinya membersihi, jangan bergantung di situ, janganlah membersihi, menyapui. Pengeras suaranya bagus, mendengar orang di luar. Saat tausiah kayak ini nah. Ini kata sosial bang mengisahkan ujar guru kita ini Syekh Syihabuddin. Nah itu luar biasa keramatnya. Itu kuburnya dua. Di Indonesia ada kubur Sidin, di Bangkok ada kubur Sidin. Dan ulun alhamdulillah pas umroh tadi itu ziarah ke makam Siti Khadijah. Di parak makam Siti Khadijah itu belok sedikit, itu betatai ulama-ulama Indonesia ada. Habib Muhammad Maliki Makkah, di situ juga betatai di parak makam Siti Khadijah. Kemudian Syekh Yasin Padang. Syekh Yasin Padang ini yang musafahah kurus kumpul. Itu ijazahkan itu. Kemudian lagi tatayannya tadi itu ada apa? Mbah Mun itu ke tengah sedikit. Nah, insyaallah itu saya Yasin Padang luar biasa. Ya guru sekumpul musafahah itu dari Sidin mengambil ijazahnya, sanadnya itu. Nah, itu masya Allah. Nih, jadi kita jangan terlalu asik lah, jangan terlalu asik dalam dunia ini. Nah, orang di sini bagus, orang memandangnya bungas, pas mati tinggal di bawah lah bini. Ada di bawah kada, iyalah. Anak kada kawa di bawah, bini kada kawa di bawah, tinggal. Nah, apa yang kita bawa? Nih, yang kita bawa kita duduk ini nah, jadi perahu kenenya, masjidnya jadi perahu, jadi kapal, jadi kapal Nabi Nuh menyelamatkan kita kena. Aku kadirullah ya Allah ujian modul masjid. Masjid ini menuntut haknya lawan Allah. Walaupun sesaat duduk di masjid ya Allah, hanya sekedar tapak kemudian kada sembahyang kada bapak keluar, karenanya masuk ke rumahku ya Allah, ke perahuku jar masjid. Aku kada mau ya Allah, kada ridho engkau handakinya dalam nerakamu ya Allah. Sesaat aja, apalagi beribadah di dalamnya. Nah, janganlah kita berpikir setelah membangun masjid karena pahalanya sudah dengan daya tarik ujar Rasulullah, man bana masjidan banallahu ta'ala baitan fil jannah. Siapa yang membangun masjid akan dibangunkan oleh Allah rumah dalam surga. Dengan duit sudah cukup, kada lagi diisi. Janganlah, yang wajib diisi kita memang para sini. Kemudian di jauh-jauh udah kalau kurang lebih aja. Nah itulah, itu dia Rasulullah. Kalau ini dipandirakan kasar, tapi kalau disampaikan pandirakan, kena baru ulun buncit kena sariki Allah. Ngakulau kana murang sampai akan aja walaupun pahit. Nah itu, ini hadis Rasulullah. Kada disampaikan salah, disampaikan pahit. Apa ujar Rasulullah?
amun ada orang di palang masjid kada ke masjid bakar aja rumahnya. Itu Rasulullah nang bapadah itu lain ulun, lain ulama. Nah, itu Rasulullah. Wajib kita misi, kada disampaikan gitu salah, sudah disampaikan terserah pian aja lagi. Apa artinya? Kena di akhirat kena pian memasuki ini kena ngale kena. Nah, itu naudzubillah. Kalau ini pada-padanya orang ke masjid berataan, bibilinya turun, menjaga hak-haknya. Tiap caranya kita beribadah bersama-sama. Wah, ada imamnya, masya Allah. Satu madhab, paling sekitar 5 menit selesai. Zuhur, asar, maghrib, isya tadi itu, masya Allah. Tanggung jawab kita sama-sama. Ulun ini bang jauhnya, asalnya orang Rampa, berdiam di Salokayang sana. Saban subuh aja ke sini. Amun yang kedada itu kedada di sini di Martapura tuh. Enggak ada kemana kabukahnya. Amunnya ada di sini, segaring apa hujan kah? Siapa kan payung berjalan mobil ada aja. Istiqomah. Apa ujar Rasulullah istiqomah dari al-istiqomah khairum min alfi karamah. Orang istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karamat. Pian berjiara kawali songo, berjiara ke guru kumpul, berjiara kawali wali merataan. Lalu pian istiqomah terus menerus, pian di masjid istiqomah berjemaah itu lebih baik daripada 1000 karamat. Kalah nang tadi itu. Nah, istiqomah, zuhur ke masjid, asar ke masjid, amun ada di rumah, amun ada di laut misalnya hari mudhari kan udah sembahyang dulu, kumpulkan aja di rumah. Nah, kalau misalnya rigat apa segalanya, nah bagusnya tadi itu. Nah, kalau ke laut tadi jangan terpengaruh lawan apa, jangan terpengaruh lawan apa ngarannya itu hal-hal yang berhubungan dengan paruh ini jangan terpengaruh. Mestinya kita terpengaruh lawan Tuhan. Tuntung sembahyang subuh. Nah, tuntung sembahyang subuh kalau perlu ada wiridnya. Kemudian pula ada wiridnya apa dia Rasulullah? Man laisa lahu wiridun fahuwa qirdun. Siapa nak ada berwirid maka itu laksana waridnya sedikit. Berwirid sekurang-kurangnya ya Allah. Nah, apa maksud kita habis sembahyang subuh? Walaupun mendengar telinga orang sana misalnya dapat sekian, misalnya apa sekiannya. Kalahkan aja itu, utamakan Allah dulu. Nah, subuh misalnya sembahyang. Kada kau guru aku harus sampai jam 3. Nah siap-siap akan di laut. Kau sembahyang juga di laut. Itu menurut Allah. Nah, kalau kita kata ya itu bang mudah. Subhanallah. Nah lalu kemudian daripada itu yang terakhir tadi ujar Rasulullah. Nang 3 bala tadi itu bayabatahilahumullahu ta'ala. Bitalati baliyati dengan 3 bala. Nah, ulaha diangkat oleh Allah berkah usahanya, kata berkat usahanya karena sembahyang. Yang kedua, nah, Allah taala sultanan zalimah, dikirim oleh Allah pemimpin yang zalim, naudzubillah. Aku nama pemimpin inilah kadosa. Pemimpin ini aku minta jangan tapi jalan pesawat jalan bawah ke mobil. Jadi ketahuan jalan rusak. Masuk ke rampak dina lihati rampak. Nah, ini kita kadang-kadang menyinggung bang ini seadanya aja. Bila sudah duduk di sana lagi sudah nah kayak orang kada heran-heran sudah. Ini bahasanya umum aja sudah. Coba bang ada waktu-waktu raha lapang itu dah datangi misalnya ke Rampas silaturahmi, datangi ke sana keliling Kota Baru ini silaturahmi aja. Jangan sudah jadi sudah duduk di sana di bangku aja. Kada tahu lagi kita dibawa lagi. Ngegas larang kada tahu. Yalah. Gas itu segi harganya sangat murah benar. Sampai wadah kita sampai 40.000-an. Masa itu juga kada kau diatur. Apa aja duduk di sana. Duduk di rumah aja. Gamai guru. Sampai 40.000, 40 sampai 50.000 urusan rumah tangga aja kada kau matur. Masya Allah. Kepala desa ada kumpul, kepala desa penataan Kota Baruan. Dia kita mau usulkan kesian masyarakat kita. Adalah kayak itu. Insya Allah. Jangan kita guru bersuara kayak ini, kasar banget ada. Amun biar bertanggung jawab rumah mau duduk di sana, tolonglah perjuangan yang di bawah ini lah. Masjid jangan lihat jauh-jauh masuk ke dalamnya. Napa nang kurang? Baikin rumah Allah. Apabila lagi ben menggunakan tanda tangan ini nah apa itu apabila lagi kadang bantu agama Allah
Itu jual kada seberapa jual, paling ini sekitar 500 juta, tuntung sudah nih lah. Terus lagi berbintaan di kampung. Nanti bintangnya tapi ada dua lagi masa-masa corona kayak ini. Nah bintaan boleh bintaan. Nah nyumbang. Kalau salah lagi sudah orang yang duduk di atas tuh ke bawah. Nah siapa perwakilan kita di Rampak ini misalnya ke bawah ini, oh masjid ini laporkan di atas. Kena si rapat tuh nah ada komisi ini. Nah tolong bang juga komisi ini nah itu masjid aku di Rampak ini nah bari ibang misalnya 500 miliar kah. Supaya ginsing ke tingkat 7 ke atas lah. Ini kita juga nama urus. Astagfirullah. Siapa lagi nang babandir kayak dengan guru ya Allah. Sudah nang masa-masa politik kayak ini, nah itu masalahnya itu. Lalu yang ketiga ujar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang ketiga itu wayaba, dan meninggal. Nah, meninggal dunia itu begari tanpa membawa iman. Naudzubillahi min dzalik. Ulama kada mau diparakinya minta nasihat kada. Kemudian pulang, itu ahli fikih, siapa caranya jadi pemimpin bujur-bujur amanah, misalnya kada maunya belajar itu orang alim. Apa hasilnya? 3 tadi itu. Usaha berkahnya diambil oleh Allah, dikirim oleh Allah bapak pemimpin yang zalim. Kemudian mempulang ke rahmatullah menghadap Allah, menjadi orang yang tampak membawa iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Nah, kembali kita kepada munajatnya nang apa? Abu Bakar dan Al-Ghifari bil Jahdari Asy-Syibli tadi itu. Nih, sidin bepandir lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi uji sidin apa tadi? Nah, Abu Bakar Asy-Syibli deh. Nah, itulah itu munajat sidin tadi itu. Nah, apa uji sidin? Itu tadi sama dengan apa? Nah, itu termasuk apa? Tokoh ma'rifah kepada Allah, itu ahli kebatinan. Di kampung dilahirkan di Baghdad di Irak. Di Irak itu ulamanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Imam Junadi Al-Baghdadi. Nah, termasuk sidin ini. Nah, dan bermazhab Imam Maliki, hidup selama berapa tuh 87 tahun. Pada masa mudanya beliau menemui Imam Junadi Al-Baghdadi. Jadi makanya kita itu orang-orang alim gitu nah. Kita bisi di Rampak ini sebenarnya berguru sampai ke Rasulullah, ada bisi di Rampak kayak guru Basri, berguru gina lawan apa? Guru Husain Dahlan tuh berguru gurunya oleh guru Sokonggol, guru Saman Bujang, guru Saman Mulia, guru-guru orang itu tuh nih. Nah, wali-wali berataan. Kalau guru Padang itu yang betatai di mana itu di Sokonggol. Di Sokonggol itu 3 orangnya di dalam kubah yang kita jiarah juga Sokonggol tuh. Itu di muka, di hadapannya dan di hadapan guru tuh. Itu guru itu di tengah. Nah, itu guru di tengah, guru Padang, Saman Mulia, Sidin Lawas guru di Makkah itu. Nah, guru Sidin itu siapa? Saifullah Yusuf itu di Makkah. Nah, diambil ijazah itu lawan Sidin dan tadi mengaji. Kayak ulun mengaji di Mataburan, datangi siapa guru pian ma guru ini ulun guru labian sampai ke Rasulullah. Bepandir kaya ini itu sanak ngarannya. Bepandir kaya ini kalau kada ada itu kada ada berkahnya hilang di sini. Nah, itu tawasul ke sini supaya nyampaikan ini bujur-bujur menyentuh hati masyarakat menerima, sudah disampaikan sudah. Tapi orang di belakang kita orang-orang itu tadi itu. Nah, itu kemudian bawa di tengah guru Sokumpul itu Syekh Murabi Syedin. Kalau guru Zohir banyak. Itu guru Zohir itu diantaranya tadi itu guru Syedin melajari tajwid. Itu Kiai apa? Syekh Kiai Aini Kandangan tuh khusus tajwid aja sih belajar di situ sampai tuntung. Nah, kalau Syekh Murabi Syedin 5, Syekh Murabi Syedin di Berau, itu Syekh Kiai Junaidi di Berau. Tuh kada menamuni Syedin orangnya, tapi kau belajar ilmu. Itu luar biasanya. Pada di zaman Sidin hidup, Guru Lawas sudah meninggal. Kemudian di Jakarta ada itu di Bogor, Kiai Palak Bogor. Itu menamuni Sidin. Syekh Murabi Sidin.
Nah kemudian di Jawa itu orang Martapura juga guru seron apa Syekh Muhammad Syaruni Abdan panggil. Kemudian di kampung Martapura sendiri itu paman di sana Mama Sidin. Nah itu guru Padang atau disebut guru Saman Mulia. Kemudian di luar negeri yang kelima itu Syekh Muhammad Amin Qutbi. Ada tuh syairnya yang di Sidin memuji guru Sidin. Jangan dikira memuji Rasulullah, lain itu. Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi. Nah itu guru sekumpul memuji guru Sidin. Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi. Itu guru sekumpul memuji guru Sidin. Dan guru Sidin di Makkah ngarannya itu Syekh Amin Qutbi. Mencinta nang kaya anu juga apa? Nang kaya apa Syekh Muhammad Arsyad lawan guru Sidin apa Datuk Kalampayan ada apa Syekh Muhammad Arsyad yang guru Sidin dan Syekh Saman Al-Madani. Nah kalau syair itu aja tuh nah syair ya Allah ya Rahman itu bahagian kada Sidin mama nih tenang lain tapi di zaman Sidin juga ya Allah ya Rahman judlana bil aman bil wali bil aqwan al habibus saman. Nah itu orang memuji guru sampai pada saat ini orang mengenang syair padanya murid guru sekumpul ini ada syairnya tadi itu. Nah ya Syekhana ya Zaini anta murabbi ruh itu bentuk kecintaannya lawan guru. Adapun guru tadi itu baitullahnya aja masuk ke dalam guru ke guru nembus ke Rasulullah, nembus ke Allah. Itu bentuk cinta lawan guru. Adapun guru-guru tadi itu baitullahnya aja. Sama tarekah tadi itu tarekah apa? Tarekah Al-Khalwatiyah itu Syekh Ibrahim Al-Khalwati. Itu tarekah ujung-ujungnya la ilaha illallah. Kemudian tarekah sama tarekah apa? Qadariyah Syekh Abdul Qadir Jailani ujung-ujungnya la ilaha illallah. Apalagi ada tarekat Naqsabandiyah itu nah ujung-ujungnya la ilaha illallah. Ada Sadaliyah ujung-ujungnya la ilaha illallah. Yang penting orangnya tadi itu. Nah itu tadi adapun itu adalah sarana perahu tadi itu. Tujuannya kita nuju lawan Allah supaya mudah ada bantuan. Jangan kita mengamalkan la ilaha illallah la ilaha illallah gurunya kada ada. Nah itu nah lumpur pada baik harus dibaca. Nang kaya kita baca rajin tuh nah. Astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat kalonya zuhur 11. Itu guru sekumpul namun di rumah ma'amalakan. Prakteknya demikian. Astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Astagfirullah li walil mu'minat cukup 11 misalnya. Lalu nunduk kepala aja sidin kayak dia. Nah, Bapak belum lagi nunduk kepala, lalu berdoa. Sesudah 11 tadi, jangan lebih, jangan kurang. Sifatnya tarekah itu apabila lebih satu aja lain guru sekumpul lagi sudah gurunya walaupun bacaannya sama menyatakan gitu tuh tarekah caranya itu. Misalnya astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat itu lima waktu tadi. Nah setelah itu hanya ba'amin. Nah ba'amin tadi itu munajat lawan Allah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Itu pertama kali abah guru mengijazahkan 5 kali ulang-ulik ya Allah biha. Yang kedua itu 3 kali. Pilih yang mana biar. Nah ini ulun langsung nyampaikan sudah sama ijazah lawan sidin sudah. Tapi lewat ulun medahkan caranya. Nah itu ya Allah biha 3 kali. Kemudian setelah 3 kali atau 5 kali tadi itu nunduk ke dina. Tenang setumat la ilaha illallah bepajam mata. La ilaha illallah membaca mas itu la ilaha illallah. Nah sambil membaca menyambung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai perlahan-perlahan membuka mata. Habis terbuka mata terbuka tadi bacaan itu sudah lalu disambung lawan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamati wa nafasin ada dama wasi'a ilmullah. Jadi zuhur 11 Asar 70, kemudian maghrib 11, isya 11, subuh 27. Tarekahnya kayak itu tadi itu. Kalau pian rubah itu, lain guru sekumpul sudah memberi itu orang sudah. Nah ini nak kata boleh ditakunakan bujur-bujur lawan guru. Nggak pegang guru untuk cara guru sekumpul membacanya, takunakan dibujurakan sidin, jangan dirubah. Nah orang diberi amalan tadi itu sifatnya
pian dia beri anak kuncinya, sidin mengikut kepitingnya. Kalau lebih satu nomornya lebih, maulah terbuka kepitingnya. Kada mau terbuka, itu rahasianya amalan ada hitungannya. Nah, rahasia amalan ada hitungannya kayak itu. Nah, itulah. Subhanallah, sudah disampaikan perataan. Nah, lalu kemudian daripada itu lagi lah, itu tadi. Nah, itu Ibrahim dirak tadi itu. Sebagaimana orang mulia telah memberi ijazah kepada aku agar membaca 7 kali. Nah, 3 bait syair di dalam Bahar al-Wafir tadi itulah. Nah, itu kita minta sinilah, minta sedekah tahlil lagi lah. Ada orang meninggal sama renta, kita tolong kasih. Nah, biar dulu tutungkan tahlil dulu. Biar dulu. Lalu kemudian daripada itu pulanglah nih yang terakhir adalah sebagaimana orang mulia telah memberi ijazah kepada aku untuk membaca 7 kali bait syair dalam Bahar Wafir yang kita rajin baca di masjid tuh. Ilahi lasturil firdausi a'la wala aqwalat naril jahimi bahabli taubatan wa ufir dunubi bahabli taubatan wa ufir dunubi fa innaka ghafirudz dzambil azim. Berapa kali dibaca setiap Jumat? Rajin tuh 3 kali lah. Nah, itu kalau dibaca kalau nah itu asalnya tadi itu Abu Hawas itu di zaman Harun al-Rasyid. Harun al-Rasyid itu raja, Abu Nawas ini wali. Nah, ini amalatnya yang kita baca di masjid nih Zuhur habis sembahyang Jumat tadi. Ilahi lasturil firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan wa ufir dunubi fa innaka. Nah, jago Gus Dur tadi. Nah, Gus Dur tuh itu sidin sampai meninggal itu jadi baca sidin sampai lagu-lagunya itu tadi, makanya banyak orang menurutnya tadi. Nah, itu ilahi lasturil firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi. Nah, itu terus diulang-ulang sidin sampai meninggal. Nah, apa artinya ya ilahi lasturil firdausi a'la nih? Ilahi ya Allah ya Tuhanku lasturil firdausi a'la. Aku lihat diriku ini kada pantas rasanya ya Allah memasuki surga biar dengarannya surga Firdaus. Yang mana surga Firdaus ini di dalamnya ada Allah, ada Rasulullah, ada orang-orang saleh, semua kenikmatan ada di dalam situ. Kulihat diri ulun kada pantas ya Allah masuk surga Firdaus tadi itu. Wala aqwa ala naril jahimi, tapi ulun kada mampu ya Allah seandainya pin masukkan ulun ke neraka jahanam. Apa ujung-ujungnya? Nang ini kita baca tadi itu. Pahabli taubatan, beri ulun ya Allah taubat. Nah, waghfir dunubi, ampuni ya Allah dosa-dosa ulun ya Allah. Kalau orang diberi taubat oleh Allah, dibukakan hidayah, diampuni oleh Allah dosa-dosanya, kemana hendakannya? Ke dalam surga. Itu maksud doa tadi itu ilan Firdaus tadi. Fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Kadadana maampuni dosa gana-gana ya Allah. Nang gana halus dosa itu kadadana kau maampuni melainkan ya Allah. Wa alimni muamalatul karim, dan beritahu ulun alimakan ulun daripada apa muamalah gawian ini supaya jangan membawa ke neraka ya Allah. Misalnya itu haram bayinun, halal bayinun. Haram itu nyata, nang halal itu pun nyata. Kita tahu, nang ini haram, ini pak, ini halal, tahu kita. Halal bayinun, haram bayinun. Nah, itu minta lawan Allah. Nah, itu tadi beri ulunnya Allah pengertian, pahaman, tahu ya Allah bahwa ini haram, bahwa ini halal. Nah, apalagi sampunya wasabitni ala nahjil qawimi, istiqomah ya Allah, terus berbuat kebaikan baik ibadahnya apa segalanya. Nah, itu yang kita baca tiap Jumat tadi. Ilahi lasturil firdausil a'la wala aqwa ala naril jahimi. Nah, itu tadi itu Asyibli datang kepada Ibnu Mujahid, lalu Ibnu Mujahid merangkul, memeluk dan mencium kening antara dua matanya. Kemudian ditanya, mengapa engkau ini? Mujahid berbuat demikian dennya. Beliau menjawab, ketika tidur aku bermimpi melihat Rasulullah SAW berdiri menghampiri dan mencium kening antara dua mata Asyibli tadi itu. Nah, ini istimewanya Asyibli tadi itu. Nah,
Jadi Rasulullah dilihat di Mujahid ni, Imam Mujahid ni dilihat dalam mimpi Rasulullah mendatangi nang membaca nang syair tadi itu. Diciumnya matanya dua belah, dikucupnya mata dua belah oleh Rasulullah. Maka Mujahid tadi itu pun mengucup mata dua belah tadi itu. Nah, lalu Jasidin tadi itu, aku bertanya kepadamu ya Rasulullah, mengapa melakukan melakukan ini kepada Asyibli? Beliau menjawab, aku lakukan ini karena setiap selesai sholat fardu dia membaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw qul wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Nah, ini yang dibaca. Artinya kalau hendak mendapat lawan Rasulullah, amalan akan ini setiap habis isya. Apalagi ditambah dengan apa? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin aturil azhar wal yaqutil ahmar wa syiril wa nuril azhar wa syiril akbar. Itu sebanyak 15 kali sambung lawan ini, itu akan didapatkan oleh Allah Subhanahu wa taala lawan Rasulullah sebelum wafat. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini jadi berkah untuk kita berataan. Dan mudah-mudahan pertemuan kita ini selalu dirahmati, dimaghfirah, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita orang menjadi orang pilihan Allah dan diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pertemuan kita ini menjadi wasilah, menjadi sebab kita dimudahkan oleh Allah mendapat lawan Sidin, dan dimudahkan pula kita mendapat lawan Rasulullah, dan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surganya Allah beserta kedua bapak kita, guru-guru kita dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat adalah hadinya wa ila hadratin nabi alladzina amanu wa tatma'inul qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'inul qulub fa'lam annahu la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة لحضرة سيدنا رسول الله وآل سيدنا رسول الله وصحبه سيدنا رسول الله وأزواج سيدنا رسول الله وأنصار سيدنا رسول الله
والنظم البدن وذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم والبدن لروح جميع مشايخنا المعلمين على النبي من ولينا أجمعين بالخصوص شيخنا وربنا الشيخ أبو عمنا من بدل بالخصوص جميع مشايخنا يا الله عليك يا الله خصوصا لمن حضرنا والحاضرين ولجميع المسلمين والمسلمات خصوصا مقالا تحليلا يا الله بأن الله تعالى يغفر لهم ويرحمهم ويعلى درجاتهم في الجنة ينفعون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة جعلنا من الخزي وارزقنا محبة وتوفنا على ملتهم ويسرنا في سنتهم وارثا بقد عذاب ولا حساب وعلى كل من هم بإسلامنا صالحون الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر واهدي وبلغ وتقبل ثوابا ما قرأنا وما حللنا من قول لا إله إلا الله وما قلنا من يا الله يا الله سبحان الله بالأسلين وقرة عين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من الخير بهذا البيت والجر بهذا المسجد المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة نقدم به إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين القرابات تبعين وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا يا الله حضرنا والحاضرين أوصل اللهم ذلك من إليهم اللهم اجعله بدءا له من النار وإسترا له من النار وحجابا له من النار وفقاقا له من النار اللهم اغفر له وارحمه وعافيه عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافيه عنه اللهم نزل الرحمة والمغفرة الشفاعة على جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد ومرحمة سيدنا محمد ومسر أمة سيدنا محمد اللهم اجب أمة سيدنا محمد رحمهم رحمة نعمة يا أرحم الراحمين اللهم أحينا بلمن توفنا ما لمن سرنا بلمن في زمرة أهل لمن برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إنا ومنكم تقبل يا كريم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين اللهم صل على محمد اللهم صل عليه اللهم صل محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل محمد عليه وسلم اللهم صل يا اللهم صل
Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad Rasulullah ya Rabbi salli alaihi wa sallim Habibullah taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya